Bonjour tout le monde، معكم ال formateur عبوز مصطفى. كما قلت لكم، اليوم ان شاء الله غنشوفوا داك le concept جديد ديال l'orienté objet intitulé héritage. Quel est le rôle de l'héritage؟ L'héritage permet de créer de nouvelles classes en se basant sur des classes déjà existantes afin de leur ajouter de nouvelles fonctionnalités ou de modifier les fonctionnalités existantes. Cela permet aux développeurs de refactoriser le code de l'application. Lorsqu'une classe dérive d'une classe de base, elle peut accéder à tous les membres de la classe de base qui ne sont pas déclarés privés. حنا غنشوفوا ان شاء الله واحد la visibilité جديده qui s'appelle protection. En C#, si une classe n'hérite d'aucune classe explicitement, alors le CLR le fait hériter de la classe object. Donc هذه شفنا اي classe راه كت hériter implicitement de la classe object، الا كانت كت hériter مشي classe. ما لما كانت كت hériter حتى شي classe، c'est forcément راه كت hériter implicitement de la classe object اللي كاينه في ال namespace system. Dans le monde réel, on peut, ou bien en C#, l'héritage multiple n'existe pas. L'héritage multiple كاين غير في langage C++. Donc C# بحال Java, l'héritage عندنا غير l'héritage simple. Donc هنايا si dans le monde réel, on peut trouver des classes qui héritent de plusieurs classes. Et pour résoudre le problème, on va les résoudre en utilisant le concept جديد qui est les interfaces. Donc, pour résoudre le problème de l'héritage multiple qui est le monde réel, on va le résoudre en utilisant les interfaces اللي غنشوفوا في chapitre الجاي ان شاء الله. Dans cette séance, on va découvrir un concept incontournable de l'orienté objet qui s'appelle le polymorphisme. C'est-à-dire, on peut déclarer une variable du type de base qui référence à une instance dérivée. Par exemple, classe mère objet égale new classe dérivée. عندنا classe mère وعندنا l'instance وكنديروا لها égale new classe dérivée. La classe dérivée هي اللي كان l'instance ديال la classe dérivée. هذا هو ال polymorphisme. On va découvrir aussi le rôle des mots réservés suivants. Qu'est-ce que c'est protect؟ C'est le mot réservé virtuel, l'opérateur new, le mot réservé is, override et base. هادشي كله ان شاء الله غنشوفوا في واحد l'exemple اللي غنمشيو ان شاء الله ل Visual Studio وغادي نكريو. انا déjà créé un projet سميتو exemple cours héritage. On va créer une classe mère سميتها animal وعندنا deux classes dérivées اللي هي tigre et un chien. Donc نمشيو نديفينيو بعدا la classe mère ديالنا اللي هي animal comme suit. Donc, dans le projet exemple cours héritage, je vais créer une nouvelle classe qui s'appelle animal. Ajouter. هاد la classe mère عندها des variables d'instance. La variable d'instance, c'est le poids d'un animal. On déclare, comme d'habitude, donc 1 tiret déclaration d'une variable d'instance نديرو لها un mot réservé سميتو protected. Que c'est protected؟ Protected هي فيها شويه public وفيها شويه privé, c'est-à-dire il est public sur les classes dérivées, mais il est privé pour les autres classes. Donc هنا غتكون عندها de type, c'est le poids d'un animal de type int, point virgule. Deux, on va définir un constructeur par défaut. Donc, définition du constructeur par défaut. وباش نفهموا واحد ال concept من بعد نشوفوه ان شاء الله، on va définir public animal. هذا le constructeur par défaut غادي نافيشيو فيه un message CW نديرو فيه création d'un animal, création d'un animal. Voilà. Donc هنايا غادي كريي لنا غير animal. هادشي اللي كاين في ال constructeur par défaut. 3، غنديرو واحد la méthode بحال toString qui permet d'afficher l'état de l'objet. Donc هنايا définition de la méthode afficher. Affiche. Public. وغنديروا له virtuel. اول مره انتم غتشوفوا دابا virtuel, c'est-à-dire ملي كنقولوا le virtuel de type H, donc هادي c'est afficher. نديرو لا void afficher. ملي كنقولوا une méthode elle est virtuelle, c'est-à-dire il possède un corps. حنا غنشوفوا من بعد كاينه des méthodes كيتسموا abstraites. Les méthodes abstraites, ce sont des méthodes اللي عندهم غير ال prototype, ما عندهمش le corps. Donc ملي نشوفوا, une fois تشوفوا la méthode فيها virtuel, عرفوا عندها le corps. شنو هو le corps? هو هاد le bloc, c'est-à-dire on va exécuter واحد l'ensemble des instructions اللي غيكونوا délimitées par les accolades ouvrantes ou accolades fermantes. Donc شنو غنقولوا هنايا في هاد l'afficher? اش غادي لنا CW نخليو نديرو غير message وغنديرو هاد ال message فيه "c'est un animal", tout simplement, "c'est un animal". هاد l'exemple راه هو اللي عندكم في ال cours. حنا نشرحوا les concepts ديال l'horloger à travers هاد l'exemple اللي عندنا في ال cours. غيتبعوا معايا étape par étape. Donc هاد la classe ما فيهاش بزاف, لاحظتوا معايا كاين غير définition d'une variable d'instance. Donc puisque هاد la classe mère, c'est une classe concrète, ما بغيتش ندير abstract, من بعد عاد نهضروا على la classe abstraite. Donc هاد la classe animal, c'est une classe qui est concrète, donc غتكون classe animal, donc il peut être instancié. بعد غادي instancier هاد la classe animal فيها variable d'instance وفيها un constructeur par défaut وفيها une méthode فيها afficher qui est virtuelle. Donc une fois كتكون عندنا la classe, la méthode afficher déclarée virtuelle, بحال كتعطي ال jeton. Donc les classes dérivées اللي غنشوفوا حنا, un chien et un tigre, بحال عطيتيهم l'autorisation باش يديروا la redéfinition ديال هاد la méthode. Donc هاد virtuelle ملي كتكون هادي, حيت دابا غتولي ديال la classe mère, كاع les classes qui dérivent de cette classe, ils peuvent, بحال عطيتهم l'autorisation, ils peuvent redéfinir la méthode afficher. هذا هو الدور ديال ال virtuel. Donc نمشيو نكريو la classe ديالنا chien, la classe chien, ajouter. اول حاجه دير غيكون عندكم la notion d'héritage. غتقول هاد la classe chien راه شتو هادشي في اليمين, هاد deux points بحال بال français هي est un. تقول est-ce que chien est un animal? الا كانت la phrase, il possède de la sémantique, عنده واحد le sens, عنده واحد المعنى qui est correct, راه l'héritage داكشي عندك هو هذا. راه حيت كاين problème, راه يقدر تقول est-ce que un animal est un chien? لاحظتوا معايا هاد la phrase راه c'est, ولكن il ne possède pas de la sémantique, ما عندهاش واحد المعنى. كيفاش تقول un animal est un chien? حيت الا مشيتي حتى قلبتي هاد المفاهيم, شنو غيولي عندك؟ غتولي عندك la classe mère هي la classe dérivée و la classe dérivée هي la classe mère. Donc attention هاد المساله. Donc هاد deux points خصك تجيك sémantiquement راه في هذاك المعنى un chien. بحال قلتي une personne مثلا, un stagiaire est une personne, راه ما كنقولوش une personne est un stagiaire. Donc باش هنا تعرف ملي كنقولوا un chien est un animal, par conséquent l'animal هي la classe mère و chien هي la classe dérivée. Donc attention à القضيه. Deux points, il joue le double rôle في C#. Pour l'instant, il joue le rôle de l'héritage. من بعد ملي غنشوفوا les interfaces, il peut jouer le rôle de l'implémentation ديال les interfaces. Donc pour l'instant, deux points, عرفوها غير l'héritage. Donc un chien, il hérite de la classe animal. غنمشي هنا, شنو غنديرو؟ Donc لاحظتوا معايا عند دابا l'animal عنده هذاك ال variable d'instance point. واش نعاود نديكلاريوها؟ لا, non, راه صافي وارثه. Le chien, il hérite داك la propriété, داك la variable d'instance point. Donc لا داعي ديكلاريها, c'est par héritage, راه عند chien. Donc غنمشيو directement غنديفيني واحد le constructeur paramétrique. Donc غنديرو un directement définition du constructeur paramétré. نقولوا paramétré ماشي بحال par défaut. Paramétré, c'est-à-dire راه كاين des en paramètre واحد la variable. Donc نديرو public, le nom du constructeur هي chien, وغنديرو puisqu'il est paramétré هو le point, دوزو point. Donc لاحظتوا معايا راه ما كاينش هنايا le point là, ولكن puisque راه درت protected بان راه chien راه هاد le point راه il est visible, le point, il est visible. C'est-à-dire ممكن نجي ندير هنا this point, لاحظوا معايا غيخرج لي point راه لتحت كاين شي par héritage راه عنده égal هاد le point this en paramètre, point virgule. وما تنساوش كيما قبيله نديرو un message, نديرو double quotes, "création d'un chien". Donc هنايا حيت le constructeur, c'est lui qui va initialiser, qui va construire le chien في la mémoire. Donc هنايا on peut afficher باش نعرفوا بلا راه تكريي هاد le chien, نديرو message "création chien". Donc une fois شفنا le constructeur, غنمشي نشوفوا la méthode. لاحظتوا معايا deux, غندير دابا la redéfinition. هاد redéfinition ماشي غير اجي ديرها, راه كون ما كانش عندي في la classe mère بلا كاينه virtuelle, j'ai pas le droit de faire هاد redéfinition de la méthode afficher. Donc une fois ندير override, لاحظوا معايا, ندير espace, شوف شنو عطاني. عطاني to string. هادو كاع les méthodes اللي عندي الحق انني ندير لهم override. كاينه to string ديال object, كاينه get hash code و equals, هادشي اللي شفناهم في les séries اللي دازو. دابا pour l'instant انا شنو باغي ن redéfinir؟ La méthode afficher. ها هو عطاها لي Visual Studio في l'IntelliSense, شفتيها؟ عطاك la signature. غنحيدو هاد la ligne. Donc هي ما كتبت حتى حاجه, c'est-à-dire غنديرو l'affichage directement هنايا. Donc هنا شنو نديرو؟ Un message. عندي هنايا un chien, donc غنقولو c'est un chien, tout simplement, c'est un chien. هذا c'est un chien. Donc هذه c'est la méthode. لاحظتوا معايا override, فهمتوا؟ هذا هو. الا راه afficher, il est virtuel في la classe mère, وانا la classe dérivée, je peux faire override, عندي الحق. نمشيو ل 3, نديرو 3, je vais définir هذه كتسمى définition d'une méthode spécifique. ما عندش la classe mère ne possède pas هاد la méthode, ولكن غير عند كاينين, غير غادي تكون غير عند les classes dérivées. Donc c'est هنا ملي غن exploiter le polymorphisme. انا بالعاني درت la méthode afficher عند les classes كاملين, وهاد la méthode ديال affiche poids كاينه عند les classes dérivées, ما غاتكونش عند la classe animal. Donc هنا نديرو définition d'une méthode spécifique, زعما خاصه, spécifique, خاصه. Donc غتكون public void, غنسميوها affiche poids, غادي غت afficher لنا غير poids, entre parenthèses, accolade, CW, ونكتبو شنو عندي هنا؟ Un chien, le poids du chien est, donc نكتبو message le poids du chien est, deux points. Donc c'est plus. لاحظ معايا, ندير plus, غتبان la visibilité, ياك؟ ال poids فين déclaré؟ في la classe. غندير plus, شوف le poids. Donc لاحظتوا معايا ما احتاجيش les propriétés. داكشي علاش لاحظتوا معايا ما درتش les propriétés, حيت هنا كاين l'héritage. انا غنحتاج في la classe dérivée ال poids, انا درت protected. Donc protected راه غتكون visible dans la classe mère et dans les classes dérivées. ها هي ال poids ن définir في la classe mère, وانا j'ai le droit de l'utiliser dans la classe dérivée. Marche. ها غنديرو concaténation مع, puisque le poids غنديرو en kilogramme, مثلا kilogramme. Donc خرجنا بالكيلو. هاد la classe هادشي اللي فيها. On va définir une autre classe سميتها tigre. نمشيو ajouter la classe tigre. Tigre, ajouter. Donc la classe tigre حتى هي كت hériter ب animal, donc نديرو deux points animal. وهنايا هاد الشيء اللي درنا على chien هو اللي غنديروه نفس المساله. غنهز كلشي هادشي, hop, حتى لهنا, contrôle C, وغنمشي ل tigre وغندير contrôle V. شنو غنخصني؟ انا عندي tigre, ما عنديش chien. غنمشي حدا chien وغندير contrôle H, contrôle H, غيعطيني هذا ال message هنايا كيقول لي شنو باغي ت changer. لاحظ معايا هنايا c'était remplacer, قلت له remplacer ليا chien مع من؟ مع tigre. وغتجي لهاد l'icône, شنو قال لك هنايا؟ Remplacer tout, كاع les instances اللي عندك, كاع les chiens غيرجعو tigre. Je clique هنا, هو قال لي il y a 4 occurrences remplacer, زعما كاين ثلاثه ديال les mots اللي فيهم chien باش يت remplacer و par tigre. نقول له OK. Donc هو لاحظ معايا فين ما كانت chien رد عليا tigre. Donc هنايا 10 points points, نفس المساله, création d'un tigre, c'est un tigre, le poids du tigre est. احنا سالينا la classe. نحيدو علينا هادي namespace, ما نحتاجوهمش باش يبان حداكم. نسدو هادي, نديرو بليزا tigre, نمشيو ل chien, هذا tigre, نمشيو ل chien, نحيدو علينا هادشي, ما احتاجيناهمش. مزيان, je sauvegarde le projet ديالي. Donc راه في الكود ما كاينش بزاف, ولكن تبعوا معايا دابا. ها animal, ها chien, ها tigre. غنمشيو le programme principal, غادي نعاود كيما العاده. Donc قلنا le programme principal, il sert pour valider كاع les méthodes اللي صاوب. غنشوفوا المسائل شنو درنا في الاول. Animal, معايا animal, puisque la classe animal est une classe concrète, je peux l'instancier. Donc, vas-y. Égal, غادي ديما تبقى تحضر معها. راه ما يمكنك تكتب هاد ال syntaxe تشوف بعدا اولا est-ce que la classe elle est concrète. Donc puisqu'elle est concrète, دير parenthèse. لاحظ معايا, درت parenthèse, هو قال لي انت راه عندك غير un seul constructeur اللي هو par défaut اللي خير. Donc غندير point. دابا تبعوا معايا اش غيوقع في l'exécution. غنمشيو l'exécution, j'exécute. قال لي création d'un animal, بمعنى une fois le compilateur كيقرا هاد la ligne, اش كيدير؟ اول حاجه كيشوف هاد l'instance, هادي هي l'objet, هادي هي l'instance, كيشوف ال type ديالها, c'est animal. كيمشي vérifier est-ce que le développeur واش déjà défini هاد la classe. هو كيمشي يقرا هاد l'entête, كيقرا classe animal كاينه, ما كاينش مشكل. كيرجع لها, كيمشي كيقرا new. Une fois كيدير new, كي créer, شنو كيدير new? Il permet de créer l'objet في la mémoire. كيمشي لهذاك l'emplacement اللي قلنا ديال ال heap وكي créer l'objet l'animal, وعنده واحد les variables d'instance point, كيحط ال format ديالو, la référence ديالو, كلشي. Au même temps, هاد la ligne هادي c'est un appel au constructeur par défaut. Donc une fois كيقرا هاد animal اللي هي entre parenthèses, كيمشي la classe animal وكيقلب على le constructeur اللي هو par défaut هو هذا. OK, شنو كيدير؟ L'exécution ديال l'instruction. داكشي علاش affiché لنا création d'un animal. نعاودو, غتلقاو création d'un animal هي اللي. Donc هاي في le corps ديال le constructeur par défaut. Pour l'instant ما كاين حتى مشكل. عندي ال classe mère في le programme, objet égal new classe mère, ما كاينش مشكل. غنمشيو نشوفو دابا chien. Chien نديرو C او C1 بحال بحال, C1 C égal new chien. و le chien عنده واحد, لاحظتوا معايا ملي ندير parenthèse راه حيت le chien درت ال constructeur فيه un point. Donc un chien يقدر يكون فيه 60 60 كيلو, point virgule. Donc كيما هنا ت affichات, نجيو نديرو واحد ال message باش ن séparer code. Donc une fois affiché, contrôle C, شوفوا معايا شنو يوقع, contrôle. Donc, une fois instancié, je peux instancier un chien en utilisant la classe mère chien et l'objet 1 et le constructeur هو un chien. Donc, j'exécute. Donc, لاحظتوا معايا شنو وقع؟ Création d'un animal, ولكن une fois créé l'objet chien, شنو دار لي؟ Création d'un animal et création d'un chien. بمعنى شنو وقع؟ لاحظوا معايا في ال deuxième ligne, c'est-à-dire هنا ما كاين مشكل, مشى لل classe mère, قلب, لقى ال constructeur دايرها. ولكن ملي مشى لهنايا شنو دار؟ Chien C1 égal new chien. هو ملي مشى لهنا مشى قلب على chien, لقاه défini, ولكن ملي مشى قرا new chien, مشى قلب على le constructeur ديال chien, هو il est paramétré. غيمشي ل chien, شنو دار؟ Une fois مشى ل chien, ها هو دخل لهنا, دار chien هو c'est par défaut. راه لاحظتي معايا, مشى طلع قرا le constructeur ديال l'animal اللي هو داك الساعه مكتوبه فيه, لاحظتوا, c'est création d'un animal. بمعنى هنايا راه بحال عندك passe entre parenthèses, بمعنى il fait appel. هو ملي كيدخل لهنا راه ما كنكتبوهاش, c'est par défaut, راه بحال كتبتي base entre parenthèses, c'est-à-dire une fois كيقرا هذا le constructeur كيمشي بحال كاينه base, c'est-à-dire غيدخل la classe de base اللي هي animal وغيمشي يقلب على le constructeur وغي afficher لينا création d'un animal. شو j'exécute ونخليها حدايا هنا. هي لاحظوا معايا, شوفوا ملي درت l'exécution في الاول, فاش درنا animal A égal new animal, affichات غير création d'animal, ولكن ملي درنا chien C égal new chien, affichاو هاد les deux lignes, c'est-à-dire مشى هاد création d'animal فين كاينه؟ C'est un message اللي كاين في ال constructeur ديال la classe mère, وعاد قرا création du chien اللي كاينه في ال constructeur ديال la classe dérivée اللي هي chien. بمعنى راه كيمشي au moment فاش كيبغي يقرا le constructeur ديال classe dérivée, il fait appel. داكشي باش مشيت لهنا ودرت لكم شي, ها هو اللي دي حدانا. Donc فاش مشى قرا هنايا راه دار l'appel, مشى قرا, ها هي هنا, مشى قرا سميتو le contenu ديال le constructeur par défaut اللي هي création d'un animal. تا سالا هادي عاد جا ودخل لي عاد exécuta هادشي وكتب لينا création داكشي. Donc ها donc عقلوا معايا, فين ما يكون عندكم هنايا public chien égal un point في l'héritage chien كت hériter من واحد la classe, وهنايا عندكم la classe mère, c'est on a défini مثلا le constructeur par défaut اللي هو vide خاوي, راه l'appel ديالو كيكون implicite, زعما اوتوماتيك بلا ما دير. لاحظوا معايا باش تفهموها مزيان, غنمشي ل animal. وغنديكلاري هذوك، ياك le poids كاين. غندير int، وهيك هذه la classe animal، غندير int، j'ai droit de faire ça. ونجي ندير في وسط poids، ندير هنايا داك l'instruction اللي عندنا. لاحظوا معايا، 10.poids égal poids. شوفوا شنو وقع. Donc une fois درت l'instruction، دابا انا مشيت la classe mère باش تفهموا هذه المساله. غنمشي انا ديكلاريت في la classe mère، le poids ديالي هو مديفيني، ودرت ال paramètre. ما بقيتش خدام انا par défaut، درت له لا، حتى هو غنديفي، نحيد هذه par défaut، غتولي paramètre. Donc paramètre، غندير paramètre، غنمشي les classes dérivées. Chien، شنو غادير chien؟ غنحيدو هادشي. شحال معايا بلا ملي غندير poids، هو غيقول لي voilà، هذه راه déjà définie، ما عندك لاش ديرها. Donc نحيدوها، déjà كاينه في la classe mère. كيما قلنا في chien، غنقولها في tigre. Donc هاد 10.poids مابقاش خدام. Donc une fois درت، لاحظ، يبقى مسطر ليه على chien، mais راه كاين problème. Donc نتايا في l'examen، الا كان la classe mère ils ont défini واحد le constructeur déjà فيه ال paramètre، وانت مشيتي la classe dérivée، في la classe dérivée ديالك درتي public chien، راه forcément هنا راه خصك دير deux points. راه لا، ماشي بحال قبيله كانت implicite. Non, puisque le constructeur de la classe mère, c'est pas un constructeur par défaut des paramétré. Je suis obligé, c'est explicitement خصني نعيط على la classe de base. بمعنى خصني ندير base entre parenthèses. لاحظ معايا، راه قال لي دير le poids، دير le poids. دابا هنايا في هذه الحاله عاد تقاد. كيما هادشي درتو في ال chien، خصني نديرها حتى في ال tigre. غنمشي هنا، خصني نقول له deux points base. وملي كتقول base عاد كيعطيكم base. ندير parenthèse، غايقول لي خصك دير. دابا عاد خدمت، شفتوا؟ Donc نمشي لل programme ديالي، شنو قايل دابا؟ Animal درنا فيه poids، donc غنقولوا animal مثلا فيه 50 كيلو، غادي تخدم، شفتوا؟ Donc لاحظوا معايا l'exécution شنو يوقع دابا. Donc animal A égale animal، j'exécute. سد هادشي حيت deux fois l'exécution جوج مرات عندي. Je ferme, j'exécute. Création d'animal, création d'animal, création d'un chien. Donc هانت لاحظتوا معايا. Donc هنايا création d'animal، راه مشى قرا، مشى دخل le constructeur de la classe mère، عاد دار création d'un chien. غير هنا في هذه الحاله اللي شفنا دابا، c'est explicite, nous sommes obligés. في les classes dérivées راه خصك دير base، راه لا ما درتيهاش غتبقى ديما. علاش هنا؟ حيت هو ديما كيدير appel de la classe mère, appel de constructeur de la classe mère. الا كان par défaut، الا كان هنا خاوي، درتيه او ما درتيهش، pas de problème، كيدير le CLR كيتكلف. ولكن الا كان عندي هنايا في animal وعندي le constructeur ديالي il est paramétré، راه ملي تمشي les classes dérivées اللي chien او tigre، راه une fois تخدم le constructeur ديالك، راه vous devez appeler toujours explicitement deux points base de la classe mère. واضح هادشي؟ مزيان. دابا نرجعوا l'état ديالنا اللي كنا فيها. Donc déjà شفنا هنا، قلنا هذا c'est par défaut خصو يكون خاوي، اذا هاد l'instruction ما خصهاش تكون. نمشيو لل chien ونحيدو. دابا قلنا هادي ممكن نخويوها كاع ونخليوها هكا. لاحظتوا معايا، تخدم صحيح. ونرجعوا ل 10.poids، هادشي اللي كان هنا égal poids. هاد l'instruction هي النيت، contrôle C، اللي قلت في غنقولها حتى في tigre، contrôle V، je dois vider هنايا. Donc خلي، لاحظتوا معايا، راه كيديرها صحيح. حيدتها، انت نقدر نحيدها هنا ونخليها هنا صحيحه، وحتى في chien نخليها، pas de problème. Donc خليتيها او حيدتيها، ça revient au même. Donc هذه غير في الحاله الا كانت عندي j'appelle le constructeur de la classe mère qui par défaut، راه كدير اوتوماتيك. ولكن الا كان paramétré، c'est une obligation خص ديروها. هذه ما عندكم شي تنساو لي هذه المساله. Je sauvegarde projet ونمشيو لل programme principal ديالنا. Donc شنو قلنا هنا؟ ما بقاش عندي هذا فيه مزيان. Donc هادشي اللي قلت على chien نقدر نديرو حتى على tigre. Donc ندير contrôle C وندير هادشي هذا نيت على tigre, c'est-à-dire je peux instancier la classe tigre. Tigre غنسميها T1، l'objet ديالي égal new tigre، C, contrôle V. Donc tigre يقدر يكون عندنا هنا 120 كيلو. Je sauvegarde. مزيان. Création، لاحظتوا معايا، créer هذا c'est هذا l'animal، ال chien قال لي création d'un animal, création ديال d'un chien. ومني مشيت لل tigre قال لي création d'un animal, création d'un tigre. ولينا فاهمين بلي هو une fois كتعيط ال constructeur de la classe dérivée explicitement ولا كان par défaut, c'est implicitement، راه il appelle le constructeur de la classe mère اللي هي création d'un animal. Donc هاد la partie ما كاين حتى مشكل. غنشدو هاد la partie، ندوزو دابا شويه د ال polymorphisme. هادشي غنسوغارديه، ما فيهش مشكل، c'est simple. Shift F10, extrait, entourer 2, dièse if, ونديرو لها else باش تبقى عندنا en commentaire. مزيان، هاد la partie ما كاينش مشكل. غندوزو، قلت لكم قبيله عندنا واحد ال concept اللي غنشوفوه، انا ندير لكم في le titre دوك غنشوفو هاد le concept incontournable, polymorphisme. شنو قلنا ال polymorphisme؟ شنو هو؟ هو اننا ملي كنكتبوا classe mère objet égale new classe ديالي، ديما كتكون la classe mère وال objet égale new. بمعنى خصني نجي هنايا وغنديكلاري شنو هي la classe mère، هي animal, animal، وغندير a، انا ديكلاريت point virgule وغنرجع السطر وغندير a point ولا ندير a égale, pardon, a égale new وغندير new chien. قلنا هنايا classe mère new chien وغنديرو un chien اللي عنده مثلا 60 كيلو. Ça marche? Donc انت classe mère objet égale new classe ديالي، هذا هو ال polymorphisme. شنو هذا ال polymorphisme؟ عندنا deux méthodes نخدمو معاها. كاينه la méthode afficher اللي ديما مديفينيا في les trois classes، كاينه في la classe animal وكاينه في la classe chien وكاينه في la classe tigre. وعندي une autre méthode سميتها affiche poids، ما كايناش في la classe. كاين فين كاينه؟ كاينه في la classe chien، في la classe tigre. وتبعوا معايا هنايا، كاين deux choses différentes. نبداو بعدا la méthode اللي هي afficher اللي كاينه في les classes كاملين. فين هاد la méthode afficher؟ كيفاش مديفينيا في animal؟ Elle est virtuelle، وفي les classes dérivées درنا لها override. شوفوا معايا، الا بغيت نافيشي غندير a point afficher, a point afficher. في نظركم afficher ديال من غيستعمل؟ واش غيستعمل afficher ديال la méthode animal؟ حيت هاد a راه c'est une instance، شنو هو ال type ديالو؟ هي animal، ولكن هاد l'objet a راه c'est un chien. انا هاد la méthode afficher كاينه في animal وكاينه في chien، donc le compilateur غيدوخ، فهمتيني؟ ما غيعرفش واش غيخدم هادي او غيخدم هادي. Donc شنو كيوقع له دابا؟ ال syntaxe يكون ما كاينش مشكل، ولكن دابا نتوما اش كتعرفوا le rôle du compilateur؟ Le compilateur هو اللي كيديتيكتي les erreurs ديال ال typage. مثلا une fois كتقول له afficher a، بحال انت ملي كنديكلاريو int x، راه الا درتي x int ومشيتي خدمتي ودرتي 2,5 غيكون erreur في la compilation بان هذاك 2,5 راه c'est pas un entier. هنا هذا ال phénomène كنسميوه liaison tardive, liaison كنسميوها tardive, c'est-à-dire حيت ال fichier source، شنو هي اول opération كدير؟ هي la compilation. هي اول حاجه كدير l'opération, l'action اللي كدير على ال fichier source ديالنا هي la compilation. بمعنى le compilateur ديال C# كيفيريفي بعدا est-ce que داك l'objet اللي كريتي il possède un bon type. Donc هو انا جاي vérifier a وانت متيبي animal وقلتي له new chien، راه خصك يدير لك erreur ال compilateur. لا هو اش اسمه liaison tardive, non, c'est-à-dire هو اش غيوقع ليه la compilation؟ حيت كاينه la compilation وكاينه l'édition de liens، هادشي شفناه حنا في ال cours وشفنا عاد كتوقع ال chargement، ياك؟ L'édition de liens عاد ال chargement عاد l'exécution. اذا la première étape شنو هي؟ هي la compilation. وشنو هي la dernière étape في la chaîne de production d'un programme؟ هي l'exécution. هو اش كيوقع ليه؟ هاد المراحل ديال l'exécution programme، في la compilation ما كيفيريفيش le type، كيتعطل، la liaison tardive حتى l'exécution. هو ملي كيمشي l'exécution كيقلب في la mémoire كيلقى un chien وكي appliquer afficher ديال chien. Donc هنايا غيدير ديال classe dérivée, c'est-à-dire application de la méthode كنقصد afficher, application de la méthode de la classe dérivée, de la classe dérivée. شنو هي la classe dérivée؟ هي chien. اذا غيمشي يشوف afficher، فين هي chien؟ شنو عندي في classe dérivée؟ ها chien, afficher, c'est un chien. خصو afficher لي c'est un chien، ولكن راه في l'animal راه كاينه عندي عاوتاني afficher، راه كاينه c'est un animal. Donc هنايا خصني نكون عارف، فانا وليت ضابط المسائل ديالي. Application de la méthode classe dérivée، بمعنى شنو afficher لي؟ C'est un chien. Ça marche? Donc غنمشي ندير هنايا واحد، حيت درنا polymorphisme، donc درنا هادشي الاول. معليش، exécute. Polymorphisme, donc هذا غير ال message ديال ملي كرينا l'objet كيما قبيله، c'est les appels ديال les constructeurs. انا اللي كيبني هو هذا la méthode afficher c'est un chien, afficher ليا le message ديال من؟ ديال afficher اللي كاينه في la classe dérivée. Donc ديال la liaison tardive. Normalement راه afficher راه كاينه في classe mère، راه خص يكتب لك c'est un animal. Non, واش نكتب لك؟ C'est un chien. هذه كتسمى la liaison tardive. Donc de même, غنجي ندير هنايا CW double quote, وندير واحد la séparation. لاحظوا معايا, وغنمشي نكري une autre instance ديال le même objet. غندير A égale new tigre, new tigre, entre parenthèses 120 كيلومتر. هذاك A, داك l'objet A, وليت عطيتو la référence d'un tigre. ما بقاش un chien. شنو ولا دابا؟ ولا un tigre. Donc في نظركم شنو غي afficher لي تحت؟ Est-ce que un tigre ou bien un animal? Donc بحال بحال. Donc كيما شفنا على chien, كيما غنشوفوا على tigre. واخا هاد l'objet, le type ديالو c'est un animal, هو ما كيفيريفيش. انا la vérification de type كيديرها à l'exécution. Donc غنجيو نديرو هنا vérification. هو كيدير le compilateur كي vérification de bon type se fait à l'exécution. هذا هو المشكل. راه كان le compilateur كي vérifie في la compilation, راه غيعطينا erreur. واش كيوقع؟ ديال سماوها la liaison tardive. C'est-à-dire le compilateur ما كيفيريفيش le type au moment de la compilation, donc كيمشي حتى l'exécution عاد كيفيريفي. داك الساعه c'est trop tard, صافي راه affiché. راه l'instance, كيمشي يشوف l'instance شنو هو type, راه c'est un tigre, كي appliquer la méthode ديال tigre. Donc هنا نمشيو A point afficher, غي appliquer ديال tigre. معايا ال polymorphisme ماشي شكل. مزيان, j'exécute. شوفوا معايا la dernière ligne, هاهي c'est un tigre. مشى appliqua ليا la méthode afficher ديال tigre, ماشي ديال animal. هادي هي la liaison tardive. Donc لاحظتوا معايا, puisque هاد animal في la classe mère, il est défini dans virtuel. ها هي. Donc عندنا le corps virtuel, هي خص يكون عندنا le corps. اش شرحنا, حيت من بعد نقدروا نشوفوا les méthodes abstraites, هذيك حاجه اخرى. Donc هاد la classe اللي هي afficher, هاد la méthode, pardon, اللي هي virtuelle, في les classes dérivées chien ou tigre, au moins ils ont le droit de faire override afficher, و tigre حتى هي درنا لها override. Donc ملي كنمشيو نابليكيو afficher, انا afficher كاينه في les trois classes. Donc هو اش كيوقع؟ كيوقع له المشكل. Donc انا شنو قلنا؟ Une fois كنبغي نابليكيو afficher, كي vérifie فين هو le bon type. Normalement, type راه c'est un animal. لا, هو تا l'exécution كاين ديك الساعه afficher, كيلقى هاد l'objet, كيمشي vérifier غير هاد l'objet. هاد l'objet, il appartient à quelle classe? كيلقى في l'exécution c'est un chien, كي appliquer afficher ديال chien. De même pour le tigre. مزيان, هادي classe afficher فين مديفينيا في les trois classes. اجي نشوفوا داك la méthode اللي هي مديفينيا غا في la classe chien وفي la tigre. شنو هي la méthode؟ سميتها affiche. Donc نمشيو هنايا ونديرو دابا واحد ال séparation ديال هاد la partie. شوفوا معايا, الا جيت ندير A point دابا, A point راه دابا pour l'instant راني في tigre, حيت انا A stocke la référence d'un tigre. Donc لاحظتوا معايا, l'IntelliSense ما عطانيش affiche point. ولا مشيت ل tigre, ها هو tigre, غنلقاو مديفينين حنا هاد la méthode affiche point. Contrôle C. شوف, donc الا مشيت هنايا, هنا هي, غنمشيو لل programme ديالنا وغندير contrôle V, affiche point, affiche point, point virgule. لاحظتوا معايا هو شنو قال لي هنايا؟ مسطر لي en rouge. شنو قال لك تما؟ Animal ne contient pas de définition pour affiche point et aucune méthode d'extension affiche point acceptant un premier argument de type animal n'a été trouvée. Une directive using. Donc هنايا شنو غيبقى؟ Donc بالنسبه لينا هاد affiche point, c'est une méthode, ها هي حنا خدام في tigre وهي راه كاينه في tigre هو سطر. لاحظوا معايا, جيت لهنايا A وجيت درت ال cast, وانايا par une erreur d'inattention جيت درت ال cast, درت parenthèse, وجيت درت chien, contrôle C. انتم لاحظوا معايا واحد المساله انا بالعاني غنديرها لكم. لاحظوا معايا, syntaxiquement ما كاينش erreur. لاحظتوا معايا, le compilateur حيد كاع داكشي, ما بقاش مباري ليا en rouge بلا. Syntaxiquement راه correct, ولكن مشيت درت l'exécution, لاحظوا معايا, يعطيني erreur, يعطيني une exception. J'exécute, او شنو قال لي؟ Exception non gérée, بمعنى System.InvalidCastException, impossible d'effectuer un cast d'un objet de type تا تا تا. شنو معنى هادشي؟ بين هنايا هو ال compilateur ملي بغيت afficher point, راه point كاينه في chien. حتى الا قلبتي في chien, راه مديفينين affiche point. Donc بالنسبه ليه داخ, ما بقاش عارف. ولكن نتايا شنو هي اخر instruction؟ راه عندي انايا عندي سميتو l'instance A ديالي ابليكت عليه la méthode, راه c'est un tigre. Donc انا شنو normalement خصني ندير؟ كان خصني ندير هنا if entre parenthèses. ونقول له if A، ياك l'objet ديالي، if A، كاين واحد l'opérateur، هذا حنا قلنا is، ياك؟ Is، الا كان chien، si c'est un chien، زعما if هاد l'objet est une instance de la classe chien، alors عاد نجي ندير هاد الاستثناء، contrôle X ونهز ونقول له else، sinon، else، sinon، حيت انا هاد la méthode فين كاينه؟ كاينه في chien وفي tigre. انا ساهله، غنجي ندير contrôle C، contrôle V، و il suffit de changer chien par tigre، وهنا غنكون حليت المشكل هادي. C'est-à-dire خصك le compilateur بحال هذا. Donc هو ملي كيمشي vérifier affiche poids وانت درتي له cast، affiche poids راه كاينه في chien، في tigre داخل، غتقول له الا كان داك l'objet est une instance de la classe chien، appliquer لي affiche poids de la classe chien، sinon appliquer لي affiche poids de la classe tigre، وهنا ما كيبقاش مشكل. بمعنى هذه اش كنسميو هذا ال phénomène؟ غنجي نديرو هنايا، كتسمى la liaison précoce. هذه كتسمى liaison précoce. La liaison précoce في هذا ال phénomène ديال ها، ديما عقلوا عليه، انا نديرها entre parenthèses، ديما غيكون ال cast، غيكون عندكم ال cast. Nous sommes obligés de هذا ال cast هو هذا الشيء، هو هادشي ديال ال cast. Nous sommes obligés de vérifier ها بان هاد affiche poids، c'est une méthode de quel objet؟ Est-ce que c'est un chien ou bien un tigre؟ Donc عقلوا، liaison précoce، il nécessite le phénomène de le transtypage، c'est un cast. J'exécute، ما يكونش مشكل. Le poids du tigre est 100، حيت عندي في التالي le tigre. انا مشيت هنايا، ها الا changé ت، حيدت هاد l'instance، غيعطيني ديال شي اخر instruction، غيعطيني دابا. J'exécute، اش غيقول لي؟ ها هو، c'est un chien، le poids du chien est 60 كيلو. مزيان، ça marche. دابا فهمتوا الفرق ما بين affiche poids و la méthode afficher. Afficher، c'est une méthode qui est définie dans les trois classes، mais elle est virtuelle dans la classe dérivée، mais on a redéfini la méthode في les classes dérivées. Donc هذه كتكون la liaison tardive، c'est-à-dire هو ملي كي appliquer afficher، كي appliquer afficher de la classe dérivée. Par contre، la liaison précoce كتكون عندكم واحد la méthode définie غير في les classes dérivées، mais elle n'est pas définie dans la classe mère، فهمتيني؟ Donc قدو حنا، شوفوا معايا l'exercice، انا غندير هاد la partie هادي حتى لهنا، هادشي كامل وصلنا حتى ال polymorphisme. شوفوا معايا في l'examen كيحطوا غير بحال انا شي هاد l'exemple، الا فهمتو ما تلقاوش مشكل. نديرو هادشي كامل en commentaire، shift 10، extrait، entouré de شنو قلنا هنايا؟ Si dièse if false. اجيو معايا ن définir واحد un tableau statique، غيكون عنده le type ديالو c'est un animal entre crochets، وغنسميو le tableau animaux، des animaux ou bien T. المهم un tableau statique égal new، شنو هو ال type؟ C'est animal entre crochets، وحنا هاد ال entre crochets غنديرو 4 éléments. لاحظوا معايا، درت 4 في C#. شوفوا معايا، انا initialiser هاد le tableau، puisque عندي 4 éléments، ممكن نهبط لتحت، نجي هنا وغنحل les accolades، ندير entrée، ومنين نمشي l'accolade خصني ندير point-virgule في l'affaire. انا شنو عندي؟ عندي هاد l'initialisation، شنو هو la première case؟ Qu'est-ce qu'elle contient؟ غندير elle contient un chien، donc غندير un new chien، new chien، وندير entre parenthèses، مثلا ال chien الاول فيه 60 كيلو، point-virgule، انا بخص. غندير عاوتاني new، deuxième case غندير فيها new tigre، new tigre غنديرو فيه مثلا 100 كيلو، virgule. و troisième case غندير new chien entre parenthèses مثلا 80 كيلو، virgule. و quatrième case غندير new tigre entre parenthèses غندير مثلا 100 كيلو. ها l'initialisation tableau ديالي statique. لاحظتوا معايا، حنا les critères d'un tableau statique déjà عارفين، كنا كاين deux critères وغيبقاو ديما هما هما. Le premier critère، خص يكونوا les cases doivent avoir le même type. راه واخا عندك chien، tigre، chien، شنو هو ال type ديال الطابلو؟ هو animal. بلا les cases كاملين، راه un chien c'est un animal و un tigre c'est un animal، بمعنى ال tableau type ديال les cases mémoire راه le type ديالو هي animal. اذا ما خرجناش من القاعده. Et de plus، خصنا ن fixer la taille، ها هي la taille fixée. اذا هذا هو défini، ها les critères اللي عندنا في ال tableau statique، حنا اختارنا. Sinon غنجي ندير commentaire، الا ما عرفتوش هاد l'initialisation بالنسبه لكم نتوما ديروا slash n. Donc اللي كتعرفوا نتوما حتى في ال C، كتجيو كديروا مثلا، ياك هذا هو ال tableau، contrôle C وغاديروا contrôle V. وندير entre crochets l'indice 0, زعما le premier case, ياك? كنديرو égal وتشد هادي, ها la première case, contrôle C, contrôle V, point virgule. وغنشدو هاد la ligne, contrôle C, contrôle V, contrôle V et contrôle V. Donc هنا deuxième case, c'est l'indice 1, وغنديرو فيه new tigre, قلنا le poids ديالو c'est 100. وغنمشيو تاني new chien, ال poids ديالو c'est 80. وهنا غيكون عندي l'indice position 2 هي troisième case, new chien. وهنا غيكون عندي tigre, new tigre, وهنا c'est la position 3, c'est la quatrième case. Donc je peux initialiser, ممكن نحيد هاد ال syntaxe هكا كاع باش تبان لكم ال syntaxe راه correct. ها ملي تبغي initialiser un tableau, soit ديروا هاد الطريقه, في C#, il accepte هاد la façon d'initialiser les tableaux statiques, ou bien الطريقه القديمه اللي كتعرفوا هي chaque case. هذا اختاروا اللي بغيتو. Donc نخليو هادي commentaire باش تبقى عليها. نخليوها في commentaire. مزيان, احنا كرينا واحد tableau statique, غنمشيو غنابليكيو ال polymorphisme على ال tableau. Donc غنمشيو نابليكيو على afficher وعلى affiche poids. نبداو ب afficher. Donc pour afficher, donc غنديرو هنايا un message affichage des animaux, affichage animaux, نديرو غنابليكيو la méthode afficher. حنا خدنا message. Donc pour afficher un tableau statique, déjà عرفنا كاينه le mot réservé for each. Donc شنو هو ال type ديال les cases mémoire? هو animal. Donc هاد var باش ما نتوقفوش نديرو حنا des types, c'est animal, غنديرو val والطابلو ديالي سميتو animal واحد, contrôle C, contrôle. مزيان. La méthode afficher, il suffit d'appeler val point غيعطيني la méthode afficher هي afficher, point virgule. Donc لا الشيء الاخر درنا commentaire, ماشي مشكل باش نتبعو معايا غير في هاد la partie. مزيان, on exécute. دابا حنا je vais غادي normalement انا دابا هاد le tableau راه la case الاولى شنو فيها? La case الاولى فيها un chien, ال deuxième case فيها un tigre, وال troisième case فيها un chien, وال quatrième كاين un tigre. انا غنافيشيهم كاملين. غنديرو هنايا à chaque ندير ليه واحد séparé باش يبان لكم المسائل. On exécute. مزيان, باش ما تدخلش مع الشيء الاخر قبل ما نستعملوا هذا الشيء, puisque كنعيطوا les constructeurs. انا سيدي غير نبغي نافيشي, انا نقول له clear console. الشيء القديم حنا فهمناه, دابا console.clear بحال كنمسحوا داك الشيء القديم, clear. معايا انا بغيتكم تفهموا غير هاد la partie اللي واقع, هذاك الشيء ديال ال constructeur فهمناه. Affichage des animaux. Donc l'affichage des animaux, la méthode afficher الاولى, la première case درت ليا c'est un chien, c'est ديال دخلت le corps ديال la méthode afficher ديال la classe dérivée. Deuxième case, c'est un tigre, troisième case, c'est un chien, et la quatrième case, c'est un tigre. Donc la méthode afficher ديما كتابليكا ديال les classes dérivées. Donc هذا هو ال polymorphisme. رغم ان le type réel هو animal, donc هو اش كيدير? La vérification du type ما كيفيريفاش au moment de la compilation. راكم شاف la compilation راه يعطيك erreur de syntaxe الا راه نتايا راه ال type ديالك هو animal. لا, هو اش كيدير? La vérification كيخليها حتى l'exécution, داك الساعه كيكون c'est trop tard. ملي كيبغي vérifier داك الساعه l'instance شنو هو le type ديالو, كيلقاه الا كان un chien كيلقاه ال type ديالو هي chien, كان tigre كيلقى ال type ديال tigre, ما كيكونش مشكل كينفذ. Donc داك الساعه كيكون راه نزل la classe ديالو. Donc هذه ملي كتكون override. هادشي اللي قلتو على la méthode afficher هو النيت غنقولوا على من غنمشي هنايا. قلنا afficher, دابا غنقول لكم le message. غنشد هادشي كامل, contrôle C وغندير contrôle V, affichage du poids, غنافيشيو le poids du poids des animaux. Donc الا كانت animal val غنديرو les animaux, شنو نديرو? لمن غنعيطو? غنعيطو لمن? Val point. لاحظ معايا الا درت point, انا بالعاني بغيت ندير ال syntaxe, ما يعطينيش affiche poids, ولكن affiche poids راه شفناها, راه les cases mémoire ال tableau باش عامر ب les chiens و ب les tigres. اذا الا مشيتي لل chien ولا tigre غتلقاو la méthode affiche poids كاينه. Donc contrôle C وغنجي ندير هنايا dans programme ونقول له voilà, contrôle. هو ملي غدير affiche poids غيسطر عليها بالخط حيت كاين مشكل. Donc هنا كاين problème بين هاد val راه كاين problème, c'est-à-dire كيقول لك انت خصك ت vérifier بعد if شنو if entre parenthèses هذاك val ديالك est-ce que is الا كان un chien, si c'est un chien, is un chien عاد اجي appliquer هادي. Contrôle X وغنقول له voilà, contrôle V. انا سيدي هاد val ديالي خصني ن convertir هو normalement خصو يت converta vers un chien حيت هو هذاك affiche poids كاينه في chien وفي tigre. كتقول له سيدي convertir راه الا كان val est un chien اجي داك الساعه دير ال phénomène cast هنا بحال شد chien, contrôle C واجي نديرو هنا contrôle نقولوا له else باش ما يدوخش هو نقولوا له else, sinon else هادشي اللي كتبناه هنا هو اللي غنكتبو هنا, contrôle C. زعما sinon راه c'est un tigre حيت هو في les cases mémoire راه يا اما un chien يا اما un tigre يا اما هنا راه غيكون هنا tigre tigre. Donc تبع معايا في مور هذا ال message affichage du poids des animaux. On exécute, affichage du poids des animaux. لاحظتوا معايا première case, le poids du chien est 60 kg. Le deuxième case, le poids du tigre 100 kg. Troisième case, le poids du chien est 80 kg. Et le quatrième case, le poids du tigre est 120 kg. Donc هذا لاحظتوا معايا انا شرحت مزيان ال polymorphisme درت les deux cas درت la classe affiche, la méthode afficher اللي هي مديفينيا في les classes كاملين راه هذا c'est un polymorphisme ولكن une fois كان appliquer هاد afficher ولا اي méthode عطاوها لكم définie virtuelle في la classe mère وغتعاود ديروا لها redéfinition في les classes dérivées ال polymorphisme حضروا راسكم راه le compilateur كتولي la liaison tardive ملي كيبغي vérifier le type d'un objet, surtout ملي كنخدموا بال polymorphisme. راه ملي كنقول ال polymorphisme, syntaxiquement هي classe mère objet égale new classe dérivée. هنا فين كيكون الاشكاليه. اما الا درتي classe mère objet égale new classe mère او classe dérivée objet égale new classe dérivée هنا ما كاينش polymorphisme اصلا. اذا هذا الشيء كامل اللي كنهضر عليه دابا ما كاينش. هو فين كيوقع المشكل هي ملي كتولي عندي la classe mère objet égale new classe dérivée, c'est-à-dire le polymorphisme, plusieurs formes. La méthode afficher غتكون عندها plusieurs formes. عندها une forme في la classe mère اللي هي animal وعندها autre forme في classe dérivée. هنا فين كاين الاشكال. الا كانت la méthode مديفينيا في la classe mère وعاوتاني مغوديفينيا في les classes dérivées راه غتستعملوا la liaison tardive. La liaison tardive ne nécessite pas le phénomène de cast. ما كيكونش فيه ال cast. ها هي المشكل اللي كاين هي كي appliquer la méthode ديال les classes dérivées ماشي ديال la classe mère. اما la liaison précoce اش كيوقع في la liaison précoce? انا عندي des méthodes qui sont définies dans les classes dérivées mais qui n'est pas définie dans la classe mère. Le compilateur ملي كيبغي appliquer la méthode هو عنده مديفينيا في les classes dérivées كاملين donc هو ما غيعرفش على داخ واش غن appliquer affiche poids ديال chien ولا غن appliquer affiche poids ديال tigre. Donc انت خصك انت ك développeur خصك توضح له كتقول له سيدي الا كان عندك un tableau ولا عندك حاجه كتقول له ودي راه الا كانت la case فيها un chien, si val is chien, appliquer لي affiche poids ديال chien, sinon راه affiche poids غات appliquer ديال tigre. راه ما عندوش فين يمشي. Sinon راه نديرو if هنا غير ما بغيتش ندير لكم exception حيت مازال ما قريناش. راه نقول لك if val is chien, else if val is tigre غندير لكم else وغندير هنايا invalid cast exception. راه هي ال message اللي عطانا قبيله لو بقيت عاقلين فاش عطانا l'exception invalid cast exception حيت مشكل الا خصك toujours حنا شي غنشوفوا ملي نقراو l'exception هذا ال phénomène ال cast راه parfois on peut gérer une exception الا ال cast ما تريساش. Donc في هذه الحاله حنايا دابا ما كاينش مشكل انا درنا ال cast ديال. Donc je peux faire autrement هي ندير if val is chien on applique هادشي else if val is tigre نديرو هادشي وغندير else وغندير هنايا ملي غنقراو ان شاء الله les exceptions invalid cast exception وغندوز en paramètre واحد ال message بلا vous devez ولا مثلا un cast مثلا qui n'est pas invalide وها نديفيني واحد la classe ديالنا mère qui hérite de la classe exception et ainsi de suite. هذيك ان شاء الله جايه في les chapitres suivants. مزيان. Donc هذا ال cast فيه مشكل حنا عارفينه في ال programmation ديما ال cast كي diminuer la performance de l'application. هنا انت ك développeur كطرح سؤال حيت ملي يكون عندك شي projet ديالك وطيح بلي عندك هاد l'exception عندنا فيه perte d'information. حنا عرفناها ديما عندنا خسائر كما كنقولوا حنا كاين des dégâts. دابا هنايا logiciel شي حاجه dégâts ماشي matériel mais logiciel, c'est-à-dire كاين diminution de la performance de l'application. Comment est-ce qu'il y a une technique, comment augmenter ولا comment مثلا annuler ولا supprimer هذا ال cast? كيفاش عندنا شي تكنيك كيفاش ما نحاولوا l'application ديالنا ما نستعملوش هاد ال phénomène ديال ال caste، حيت فيه problème، فيه perte d'information، كي قلنا كي diminuer la performance de l'application. هذا سؤال مطروح. Donc بالنسبه لينا نتوما فين شنو عندنا؟ Affiche point. Donc في la méthode affiche point خلقات لينا. علاش؟ حيت affiche point ما كايناش في la classe. تصوروا معايا، حيت هذا هو ال chapitre اللي غنشوفو في ال séance الجايه. انا غندير لكم غير introduction دابا وتفهموا شنو واقع، والسيمانه الجايه ان شاء الله غنهضروا على classes abstraites. بمعنى خصني نهز هاد affiche point، هاد affiche point غنمشي لهنا، نمشي la classe animal وانا زمتي ها هي فين كاينه، هي هادي. غنهز هاد بحال اللي كنا كنديرو في ال C، غنكون copier coller هاد la signature وغندير contrôle C وغنمشي la classe mère وغنمشي la première instruction باش ما ننساش، ها هي، ندير commentaire هي الاول وندير la zéro tiret من بعد entrée وندير contrôle V. غادي كنا كنديرو في prototype كنا كنديرو point virgule، مزيان. وغنكتب هنايا déclaration، c'est pas une définition، définition هي ملي كيكون local، déclaration d'une méthode، هي d'une méthode abstraite. هذه c'est méthode abstraite. ملي قلنا abstraite، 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 d'une méthode abstraite، donc كاين واحد le mot réservé سميتو abstract، عندي la abstract، abstract. Donc puisque la classe animal، hein, il possède une méthode abstraite. هو كيقول في le jargon orienté objet، une classe qui est abstraite si il possède au moins une méthode abstraite. حنا عندنا على الاقل كاينه une méthode abstraite، par conséquent هاد la classe elle est abstraite. Donc تهز هذيك، دير contrôle C وتجي قبل من la classe كرا ودير contrôle espace، بلا هاد la classe راه ولات abstraite، بمعنى راه la classe mère ولات non instanciable. Donc هاد la classe mère، نجي ندير لكم commentaire، elle est non instanciable، non instanciable، non instanciable، c'est-à-dire مشينا ال programme main، واش باقي لنا هنا؟ غيكون سطرنا عليها، فين هي؟ Donc نمشيو statique، درنا كلشي commentaire، بمعنى نمشيو غير هنا ونديرها لكم. طبعا نجي ندير animal. دابا شوفوا animal A غيستنى en rouge، new animal، new animal، point virgule. ها هو شي لكم، ها هو شنو، قراو ال message شنو غيقول لكم: impossible de créer une instance de la classe abstraite ou de l'interface animal. Pour l'instant، on a la classe qui est abstraite. قال من المستحيل de créer un objet à partir d'une classe qui est abstraite. عقلوا معايا ياك؟ Donc هذا erreur، donc نديرها في commentaire ونخليوها. Donc كاين مشكل، غنمشيو la classe animal. Donc puisque، تبعوا معايا، و puisque هاد la classe elle est abstraite، c'est-à-dire il possède une méthode abstraite، وحنا غتقولوا هاد la classe، هاد la méthode qui est abstraite، غنديرها لكم هنا، la méthode qui est, donc elle est par défaut، elle est par défaut virtuelle، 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 elle est par défaut virtuelle، par défaut. ملي كنقولوا elle est par défaut virtuelle، زعما راه خصك تتعامل معاها بحال virtuelle، بمعنى les classes qui sont dérivées راه c'est une obligation، بحال عطيتيهم un jeton، اسيدي هاد la méthode راه خصكم ديروا لها override. Donc شكون هما les classes dérivées؟ هي chien. غنمشي la classe، ها هي affiche، واش كيسطر عليها en rouge؟ زعما حضي راسك، زعما راك خصك دير واحد override، راه حتى ها l'IntelliSense كيساعدك، هي override. ملي غنديرها غيتحيد داك لو كيما درتها في chien. غنمشي لتير وغنديرها، غنجي هنا ونجي ندير override، override، يا او مابقاش مشكل. Donc هنايا j'ai redéfini affiche point. هو ملي غنمشي لل programme واش غنحتاج ال cast؟ ما يبقاش محتاج ال cast. بمعنى شنو خصنا نديرو هنايا؟ غنحيدو علينا شي كامل اللي درنا، شي كامل، غدير غير var point a point affiche point. عندهم ندير var point، شوفوا معايا شنو يوقع. شي affiche point كيبان لكم في l'IntelliSense، هاي affiche point، affiche point tout simplement، point virgule، ون exécuter وشوف معايا، تعطينا même résultat، ولكن حنايا انايا augmentيت من la performance l'application ديالي. هي شي هذا الشيء شنو قبيله هو اللي كاين، شي la technique ديال les classes abstraites. هذا هو ال chapitre ديال la séance الجايه ان شاء الله. وحنا حلينا. Donc هنايا في هاد الساعه le développeur، انت ديما يكون عندك، فين ما يكون عندك شي cast، حنا غنقراو ان شاء الله حتى les techniques ديال la généricité، غنبقى نديرو واحد la méthode sans فيها ال cast وندير لكم une autre technique، حيت la généricité راه دارت في l'orienté غير باش تحيد لنا القضيه ديال ال cast. وهكا غنكونوا سالينا من ال chapitre ديال اليوم، والسيمانه الجايه ان شاء الله ولا la séance الجايه غادي نحاول ن traiter la série، حيت la série l'exercice راه كيهضر على les classes abstraites. وتما غنشوفوا les concepts جداد ان شاء الله. Au revoir.